لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم عدد كل حرف كتب ويكتب وأبد الآبدين ودهر الداهر رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين وقال رضي الله عنه. Rukun iman yang ketiga, percaya pada segala kitab yang turun dari langit, adalah itu dengan tafsir 4 kitab tersebut satu-satunya di bawah ini dengan nama-nama nabinya. Adapun yang yaitu dengan ijmal saja dan aturan suhuf, inilah yang mu'tamad. Nah, jadi rukun iman yang pertama, kita wajib beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Rukun iman yang kedua, kita wajib beriman kepada malaikat-malaikat. Jadi kita wajib meyakini malaikat itu ada. Kemudian nomor 3, kita wajib meyakini adanya kitab-kitab yang turun dari langit. Nah, jadi kitab itu ada 2. Ada ngarannya kitab samawiyah, kitab yang turun dari langit inilah itu samawiyah. Ada ngarannya kitab ardiyah, ngarannya ardiyah itu nang di bumi, ya olahan manusia, karangan manusia. Nah, kitab sifat 20, kitab Ihya, kitab Minhajul Abidin dan nang lain-lainnya itu ngarannya kitab ardiyah, kitab nang dari bumi, olahan manusia. Nah, lain kitab samawiyah. Kitab samawiyah itu Allah nang maolah. Nah, itu ya nang turun dari langit tadi. Nah, diantaranya kena Al-Quran. Di dalam kitab itu disebutkan haram jer hukumnya ma'andak duit di dalam kitab-kitab. Jadi contoh misalnya kita belajar sifat 20, lalu kita andak duit di dalam kitab sifat 20, apang bakantong kada andak di kitab, atau supaya jangan dicuntan tuyul ya Allah, andak di dalam kitab. Nah, itu di dalam kitab Fathul Mu'in hukumnya haram ya. Itu hanya kitab-kitab ardiyah tak, kitab-kitab nang olahan manusia tak. Napa lagi kitab Al-Quran, napa lagi Al-Quran lalu diandaki duit di dalamnya. Nah, itu haram hukumnya. Bahkan orang bahari tabianlah, orang bahari itu lintuhut jar jangan sampai tak tinggi daripada kitab. Ini belajar, entah belajar nahu, belajar tasawuf, belajar fikih, belajar tauhid. Itu orang bahari bepadah jangan sampai lintuhut kita tuh tak tinggi daripada kitab. Nah, itu atau nang bersepeda tinjak kah, nang apa ngarannya tuh, sepeda apa ngarannya tuh, ponek kah, sepeda ponek. Dahulu ada sepeda ponek dan ulun pakai sepeda ponek dahulu. Kan sepeda ponek itu di mukanya bakal ranjang. Nah, jadi ujar guru jangan diandak kitab tuna, jangan diandak di dalam keranjang. Kenapa? Karena mun kitab diandak di dalam keranjang, otomatis kan ngaran keranjang tuh kena timbul kita meninjak sepeda tak tinggi lintuhut kena daripada kitab tadi. Nah, itu orang bahari sampai nangka itunya tah dipadahin guru memadahin apa, jangan sampai mandak kitab di keranjang nang sepeda ponek. Oh, kalau ponek lah tadi dah lagi sakulah ini ponek lain nang ponek jon itu pondokan nekat ya lah, lain pulang itu nang pagar diluncatinya tah. Nah, itu ponek juga ngarannya lah. Nah, tapi lain nang itu. Nah, itu. Napa lagi Al-Quran? Tertinggilin tuhut pada Al-Quran maginnya, apalagi pulang Al-Quran diandak di lantai pulang. Oh, kada Quran kada jer Yasin tuh ya Quran juga ya lah.
Kan ada surah Yasin, orang Yasinan, lalu Yasin tadi ngaran kadeda kadeda rehal, lalu diandak pakaian paninian di mana di lantai, beunjur pulang, biasanya bahkan tut pulang ya kalah, nah ya. Nah itu, orang adab bahari bian lah, bila tahampas Al-Quran apa jar, berdoa selamat, ya nang bawalah kakoleh, bawalah lakatan, nah itu, orang bahari itu saking menghormatinya lawan Al-Quran. Ulun pernah juga nang tahampas Al-Quran tuh waktu mengaji dahulu, waktu SD lawan guru Udin, ngarannya pengulu Udin di apa ngarannya di Lesterda tah. Jadi ngaran banyak mengaji lawan sidin, orang biasanya kakawanan itu mengaji malam. Ada ulun mengaji habis asar. Jadi mulai jam 1:30 tuh ke Darussalamah sekolah sampai asar. Nah jadi asar itu baasar di masjid, tuntung baasar di masjid, hanyar mengaji lawan guru Udin. Jadi berduaan pang lawan sidin. Nah itu mengaji, tuntung mengaji, main bola lagi tayang lah. Jadi ngaran kakawanan mengaji malam, seorang mengaji asar, ya nang Quran itu di bawah andakannya pembawahan. Karena seorang asar lalu kawan mengaji otomatis kan diambili pulang Quran tuh. Ya nang Quran ulun pembawahan, tarik pembawahan, gugur nang di atas. Ya nang napa ujar sidin berdua salamat kita lah, jadi paksa berdua salamat. Nah itu tah. Orang bahari saking hormatnya lawan Al-Quran tuh kayak itu. Gitu. Nah kemudian ulang, apa lagi jar? Nah, itu guru mengaji ulun pertama tak guru Udin. Jadi bila ada santri di sini mengaji, ialah berapa ratus nang melajari Quran, nah dapat pahalanya sidin. Nah justru itu khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamah, tuh cucuk. Paling bagus kamu orang yang belajar Quran dan mengajari Al-Quran. Kenapa? Karena kita ketika melajari Al-Quran, lalu orang bisa membaca Quran, pahala sembahyangnya, pahala membaca Yasinnya, pahala membaca Quran, itu sampai ke kita seberataan. Nah, itu. Nomor 1 tadilah Taurat. Nah nomor 1 Taurat Nabi siapa? Di bawah dah Taurat, apa tuh tulisannya tuh, bagi Nabi Musa. Ya nang Taurat Nabi Musa ya lah. Nah, jadi Taurat itu Nabi Musa. Taurat itu bahasanya bahasa Ibrani ngarannya. Amun Quran kan bahasa Arab, ada nih bahasa Ibrani. Dan Taurat ini isinya itu syariat seberataan, masalah fikih seberataan itu Taurat. Bahkan awal-awal kitab nang mengandung syariat, awal-awal kitab nang mengandung tentang fikih, tentang syariat itu Taurat. Adapun kitab-kitab nang terdahulu itu kadida tentang syariat, tapi tentang tauhid, tentang iman billah, tentang iman kepada Allah, itu bang, itu kitab-kitab bahari tentang pelajaran tauhid aja. Awal-awal kitab nang mengandung syariat, fikih, yaitu Taurat. Sebelumnya tentang tauhid. Berarti pulang nih lah satu pelajaran ilmu nang kita pelajari pada malam hari ini sebenarnya ilmu tuha. Kenapa? Karena nabi-nabi bahari itu awal-awal pembahasannya adalah tentang tauhid, tentang iman kepada Allah Ta'ala, tentang ma'rifah. Makanya di dalam kitab itu Abdulul A'mal jar al-ilmu billah. Paling abdul amal, paling abdul gawian, paling bagus gawian al-ilmu billah, yaitu belajar tentang ilmu mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah itu. Ada satu kisah nih lah, kisah Taurat. Jadi kisahnya Nabi Musa itu dapat Taurat tanggal 10 Zulhijjah. Apa nih hari raya kah? Yalah hari raya Idul apa? Idul Adha 10 Zulhijjah, 9 Zulhijjah hari Arafah. Jadi dapat Taurat itu, dijulungi Taurat itu tanggal 10 Zulhijjah. Nah, ada cerita yang menarik nih lah. Sebelum dapat Taurat itu disuruh dulu Nabi Musa itu model kayak riadoh bahasa kitanya, mujahadah, atau bahasa wahininya model kayak balampah. Sebelum dapat Taurat atau sebelum dijulungi Taurat itu disuruh balampah dulu. Malam beribadah, siang puasa. Apabila mulai tanggal 1 Dzulqa'dah. Nah itu mulai tanggal 1 Dzulqa'dah sampai sebulan.
malam beribadah, siang puasa. Jadi hendak mendapatkan sesuatu nang berharga itu memang kita harus berkorban. Kada kawa kada berkorban. Haqqut talib husnul kurban, ya ada juru guru adalah haqqut talib husnul kurban. Hak orang nang menuntut, hak orang nang meminta itu husnul kurban, bagus berkorban. Berkorban jiwa, raga, harta, hendak mendapatkan sesuatu nang istimewa tuh memang nang kayak itu. Ini bebuhan santri, santriwati hendak mendapatkan ilmu tuh memang harus berkorban. Kada kawa santai itu kada kawa. Guring, kada sama waktu di rumah guring. Ya lah. Kemudian ulang naba lagi melihat TV, kada kawa berkorban tuh bang nang mahir melihat kemos. Nah itu dah. Tak dapat lawan kuitan, oh kada kawa bukan berdosa bila berdapat lawan kuitan, cuma memang itu peraturan pondok sudah. Nah itu, jadi harus berkorban bang itu bang sudah. Jangankan ilmu nang berharga, justru mendapatkan babinian nang bungas gen harus berkorban. Ya kalah, diludahinya terus kejar terus ya kalah, disuruhnya baca ramin sudah atau baca ramin ya kalah. Nah itu. Ilmu itu seperti perempuan nang cantik jar kayak itu tah. Mendapatkan perempuan nang cantik itu perlu pengorbanan. Kenapa lagi mendapatkan ilmu maginnya kita mendapatkan harta kan perlu pengorbanan. Kenapa lagi dapat ilmu? Bahkan pian nuntut ilmu ini lebih uyuh lagi daripada begawi. Yalah. Orang begawi kadang nang sampai teguring-guring nuntut ilmu ada jangan sampai mengaruh. Saking uyuhnya tah. Ya, orang begawi atap di atas rumahan, di atas rumah kan nang sambil teguring, coba kan teguring mendabuk benar ya. Cuma orang nuntut ilmu saking uyuhnya ya nang sampai teguring-guring tuh ada gembangan. Sampai yang tasbih aja bilang teguring sih dan sawat aja. Nah itu telah orang sudah napa? Orang sudah bangkitnya belum bangkit lagi. Apabila aja malam ini bang, itu ada aja nang teguring saking keuyuhannya tuh nuntut ilmu sih din. Mudahan alim aja tah. Nah kemudian setelah 1 bulan tuntung bulan Dzulqa'dah lalu Nabi Daud apa Nabi siapa tadi? Nabi Musa lalu bersiwak. Nah bersiwak lalu ujar Tuhan apa umbah bersiwak tuntung 1 bulan nih bersiwak tambahi lagi ya Tuhan 10 hari ya nangkan Dzulqa'dah tambah 10 hari berarti 10 Dzulhijjah. Jadi Tuhan aku himung benar mencium mulut orang nang puasa. Nah itu aku himung benar. Ini termasuk kudrat Allah nih kekuasaan Tuhan. Allah Ta'ala mampu mengolah satu benda tapi 2 sifat. Bendanya satu tapi 2 sifat. Allah Ta'ala mampu. Di antaranya mulut orang nang berpuasa. Mulut orang nang berpuasa menurut Allah, di sisi malaikat itu berbau harum. Makanya jangan disiwaki tadi. Kan orang berpuasa setelah gelincir matahari kan makruh tuh bersikat gigi tah. Apalagi nang bersikat gigi berkumur-kumur asal berkumur-kumur banyunya segelas umbah tebulik setengah gelas. Nah makinnya itu kada makruh lagi itu batal ya Allah. Jadi makruh bersikat gigi waktu puasa. Tetapi menurut manusia, muntung orang nang berpuasa itu apa? Menurut Allah, di sisi malaikat harum, di sisi manusia harum. Yalah, itu harum bau. Padahal sama-sama mulut orang nang berpuasa. Cuma penciuman malaikat itu harum baunya. Bahkan jadi Tuhan aku senang mencium mulut orang nang berpuasa. Nah, gitu. Ada contoh di dalam kitab itu pian Bani Israel tah. Contoh Bani Israel. Jadi keran itu bilanya dibuka oleh padahal sama kerannya nitu juga. Bilanya dibuka oleh Bani Israel keluar banyu. Umbah dibuka oleh bebuhan Firaun, bebuhan Kibuti ngarannya bebuhan Firaun itu keluar darah. Padahal kerannya nang itu juga umbah nang saiko membuka banyu nang keluar umbah saiko membuka darah pada kada jadi minum ngaran darah nang keluar. Allah Ta'ala tuh mampu satu benda dua sifat ya nang dijulungi Tuhan tak. Nabi Musa Taurat di tanggal 10 Dzulhijjah pengorbanannya apa? Beribadah semalaman siang pulang puasa. Nah itu
Nah kemudian ulang apa lagi jar? Ngaran orang nang handak, ngaran handak tuh nggak siap beuyuh handak. Kita hendak dapat ilmu siap beuyuh. Nyaman mencintai kah? Nyaman dicintai kah? Hah? Nyaman? Bisa garang dicintai orang ya Allah. Nyaman dicintai daripada mencintai. Amun mencintai itu paksa nukarakan pentol, nukarakan baju ya Allah. Nah yang payung gasan pian belajaran tulak ke majelis kenapa kalau pina bertambah hirang ya ham ya lah. Berarti hirang berduhulu tuh ya. Ngaran orang mencintai itu siap berkorban. Kita cinta lawan ilmu, kita siap berkorban demi ilmu. Nah itu. Makanya di dalam kitab tuh yang luar biasa juga bahasa Arab nih. Di mana bahasa Arab tuh luar biasa. Orang nang mencintai itu bahasa Arabnya muhibbun. Inni muhibbun bidzikri Ahmad Bashir muhibban walau biru ya inni muhibbun. Inni muhib. Mun kita belajar nahu wajan ahabba yuhibbu af'ala yuf'ilu sulasi majid. Orang nang mencintai sulasi majid bertambah huruf. Tetapi orang nang dicintai napa bahasa Arabnya? Mahbub. Mahbub itu tuh apa yo? Mahbub tuh orang nang dicintai berasal daripada sulasi mujarrad aja. Habba yahubbu melah. Adapun muhibbun kan ahabba yuhibbu banyak hurufnya. Artinya apa? Orang mencintai itu ngalih perlu pengorbanan. Sulit nang nyaman tuh memang dicintai. Nih itu nang nyaman. Nah kayak itu juga nih santri ya lah. Bilanya hendak napa minta lawan kuitan berkorban dulu. Hendak nukar napa? Nukar HP ya Allah, nukar baju, nukar sepeda, berkorban dulu. Boleh kena kampung basuhi piring, lap lantai, ma adakah ma baju nang perlu ditapasi mah? Jadi berkorban dulu, beuyuh dulu. Nah umbah itu mah ada penghajat nah hendak nukar HP mah. Nah aja koin tuh juga ini ada udang di balik bakwan ya Allah. Ini kan bakwan tuh undang. Nah itu. Jadi tolongi dulu istilah nangkap buhumaan tak turun dulu umpat jua buhuma lawan kuitan. Nah hanyar tuntung mengatam hanyar bah ulun hendak kawin. Nah itu hanyar ada ini disuruh buhuma kada hakon, disuruh ke warung kada hakon, soalnya bepadah mak tukarakan ulun HP ujur kuitan muha nyawa ya Allah. Jadi berkorban dulu tolongi dulu. Jangan menyinggung-nyinggung, ini terkadang menyinggung-nyinggung hendak kawin. Kayak apa cara menyinggung-nyinggung? Bahajar hendak rugi ganal kah rugi sedikit kah? Nah itu tah. Jur kuitan apa garang? Amun rugi gana, amun rugi sedikit, jur kawinakan ulun paling 10 juta. Amun rugi ganal kadosa dikawinakan. Nah itu tah. Mun rumah dibakar mah 50 juta. Nah kemudian ulang. Tuh napa tadi? Taurat tadi kita berkorban tadi. Anunya pelajarannya tah kita berkorban. Kemudian berkorban di antara berkorban ulun ada terdapat di kitab maksudnya al-balajar tentang bala tuh wa in tasbiru fa antumur rijal di dalam Minhajul Abidin bubuhan ulia. Wa in tasbiru jika engkau sabar fa antumur rijal maka engkau akan menjadi apa bahasa kitanya rijal nih loh menjadi ya orang nang hebat lah. Jadi bala itu kawa mau olah seseorang menjadi orang nang hebat. Nah itu. Jadi perlu juga istilahnya ulun berpikir nang itu perlu juga terkadang anak tuh disariki. Perlu kadang nang disayangi terus kadang. Nya ketika disayangi terus, dipusuti terus, ada nang menyangiti langsung down tuh hatinya tak. Ada kawan. Jadi kawan nih kada bisa disangiti. Nang bakesa guru nih lah, nang bakesa guru. Jadi guru bakesa ada santriwati sidin santriwati bebinian. Jadi entah tak soalkah lawan kawan sakalinya didatangi oleh kuitan nang kawan tadi.
Nah seharusnya kada etis mendatangi nangka itu. Seharusnya ke guru dulu, guru nah ada pang bekesa anak ulun bahwa anak ulun dihantam si anu, bahwa anak ulun disambati si anu. Nah itu nang bagusnya tah, amun kejadiannya di sekolah, amun kejadiannya di pondok, itu nang bagusnya dari kuitan ke guru dulu. Misalnya hendak mendatangi juga tah, kadang nang langsung mendatangi nang si anak nang apa bahasa kitanya nang menyambat itu kata seharusnya nang kayak itu. Cuma kenapakah kuitan ini mendatangi lawan nang si anak nang apa tadi bahasa sambatan barangkali tah, entah takasar lalu biar nang si santriwati tadi mengambilkan hati wanita garing-garing. Jadi kisahnya guru ulun tuh disuruhkan ke rumah anu guru enah. Ini sudah beberapa hari garing, kenapa? Gara-gara dimamai orang. Lalu pakai sahe, anu anak ulun nih guru anak semata wayang kah ngarannya tah? Anak semata wayang, anak kesayangan bebinian, anak kesayangan. Ulun kada pernah menyariki. Ya nang gara-gara kada pernah menyariki tadi, tang disangiti orang langsung garing sidin. Jadi terkadang perlu juga kita tuh pernah menyangiti anak, cuma kada ben hari juga bang. Amun seben harinya nanti timbul bahangkut ke rumah pakaian kan ta. Artinya perlu juga disangiti supaya ketika ada orang nang menyangitinya, nya biasa aja lagi. Nampak mahir sudah di rumah telinga panas ya Allah. Nah itu ada kalau film napa si bolang kah? Ada kalau film si bolang ya si bolang juga ya. Nah jadi kan ulun lihat di situ tah si bolang itu pian wani belicak-licak belebor-lebor mandi hujannya kada singgaringan. Nya anu sudah makom tamkin sudah terbiasa nang kena hujan, sudah terbiasa. Lain nang orang kada pernah kena hujan lalu kena hujan lah nang lalu langsung salismaan tak. Orang kada pernah kena angin malam kada bisa dibawa berjalan malam, lalu berjalan malam ya nang langsung kena angin tak. Langsung garing. Ada ini main lebor, pokoknya bakawan sudah lawan kuman tuh bakawan. Ada gembangannya kalah. Itu ada ini hanya mandi hujan satu mat lalu salismaan langsung batokan langsung. Kenapa? Bakas hujan tadi jar. Nah itu tak. Jadi perlu juga dilatih. Jadi bala itu kau menjadikan seseorang menjadi kuat, kau menjadikan seseorang itu menjadi tangguh kayak itu dah. Ada pondokan orangnya sugih, ngaran orang sugih kan mahir banyu nang bagalon, dapatnya di pondokan banyu keran. Ya nang sakit parutnya ada gembangan. Nah itu tah ya nang jer kuitannya napa ampih aja sudah nyawa jer minum banyu keran kada bae ayu ja kawan ulun pang ka itu juga jer sampai setahun alhamdulillah minum banyu keran tuh biasa aja sudah. Kenapa nya bakawan lawan kuman. Yalah jadi biasa aja sama orang nang mabuk nang di motornya kan ada orang nang kada tahan bawa motor tah naik motor muak patohi aja naik motor ya walaupun muak terus tapi insya Allah kena ampih ya ampih muaknya kayak itu tanya sudah terbiasa. Ada juga santri sudah terbiasa begundul suruh begundul tohnya tertawa aja nya ada nangka itu tuh nyemakom tamkin sudah biasa aja itu tuh nana itu nang hebat. Ada ini kada bisa begundul disuruh begundul ya nang menangis mahamuk ya Allah. Nah itu inya kada bisa begundul suruh begundul karena melanggar peraturan 3 kali kada sembahyang lalu disuruh begundul biasa aja nya. Lain apa biasa aja jadi nang hamuk toh kada bisa begundul. Lain nang sudah rancak begundul kada ada sanksi toh disuruh begundul tertawa aja nya biasa aja. Nah itu telah hebat juga nang itu tuh. Jadi bala itu tuh untuk memantapkan hati kita tuh nah supaya menjadi orang nang kuat. Kayak itu juga jurul kada boleh berdapat boleh kampung selama 41 hari dah. Kenapa? Itu menguatkan mental. Kada manja lagi menang berdapat terus ya nang manja tumat-tumat kayak itu bang. Nah itu tuh. Nah kemudian pulang nomor 2 apa jar Zabur. Nomor 2 Zabur. Anak tabilanya mahir dilawanakan pian sampai ke Tuhannya minta lawanakan terus lawan kuitan di apa misalnya disambati kawan kah ada bebuhan SD tuh ada jadi karakternya itu nah hanyar makanan nang harga berapa 500 kah cuma kada bagus bang sebenarnya
Jadi makanan yang harga koropok 500 diambil oleh kawan yang ngaran babuhan SD tadi. Sakalinya nya melapor ke kuitan anu mae koropok ulun mae diambil kawan ulun, ya nang kuitannya melapor ke ulun. Padahal sebenarnya kada perlu harga 500 diambil kawan melapor ke kuitan, kuitannya melapor ke ulun ulang tuh sampai mun dibiarakan tuh pian sampai ke Tuhan tah tetap nangka itu kena. Mun dibiarakan sampai ke Tuhan tetap nangka itu. Ada juga pulang kan anak tuh pian ngaran kan bebukahan kalau kan di asrama santriwati itu kaca tah, di asrama santriwati itu kaca itunya saking bebukahannya kaca tuh dilanggarnya ada gampangan berdarah di sini nah berdarah di sini ulun bawa ke puskesmas julun bulik kah kada aja ngom kada gampangan berdarah nah mumui darah di sini kada gampangan dibawa ke puskesmas kayak apa bulik kah kada ulun tetap sekolah. Nah ini mentalnya mantap ini barangkali waktu di rumah mah dimamai kuitan sakone ya Allah. Nah itu tah ada ini nang isi 500 saja ya nang kuitannya melapor ke guru. Artinya apa barangkali perlu kita beri pemahaman kada apa-apa nah kayak aja beri kawan membayar nang 500 itu ya tapi sebenarnya kawan nang memintain ini pulang kada bagus juga sebenarnya. Nah kayak itu tah jadi kita harus mendidik lah, bila kada kita didik balalawasan kayak itu aja. Zabur, nah, Zabur nomor 2 Nabi apa aja Zabur? Nabi Daud. Nah jadi Zabur itu isinya mawaiz, nasihat-nasihat. Ya jadi kita bahasa kitanya apa? Tasawuf. Isinya tasawuf. Nah itu. Ada kisah tuh pian lah. Ujar Samud lawan Nabi Daud. Ayo lawan Nabi Sulaiman. Wahai Nabi Sulaiman, pian tahulah kenapa jadi abah pian itu ngarannya Daud. Uji Samud nih Samud. Lalu pian tahulah kenapa ngaran pian Sulaiman. Jadi jar Nabi Sulaiman kada tahu aku kenapa jadi abahku ngarannya Daud. Lawan kenapa jadi aku ngaran Sulaiman kada tahu juga aku. Nah jadi kisahnya ujar Samud ngaran abah pian tu Daud kenapa garang dawaul qalbi. Daud itu berasal daripada dawaul qalbi, obat hati. Nggak cocok aja bang. Zabur itu nang dibahas masalah ilmu tasawuf karena ilmu tasawuf ini tentang hati. Jadi Daud itu Daud dawaul qalbi. Sulaiman bang, Sulaiman itu salimul qalbi, selamatnya hati, sehatnya hati, bagusnya hati. Nah itu Nabi Daud obat hati, Nabi Sulaiman hati nang selamat, selamatnya hati. Nah itu cocok aja nang isinya Zabur itu tentang tasawuf, tentang kebersihan hati. Kita di Banjar nih kan rata-rata majelis-majelis itu kitab tasawuf tuh nang banyak. Nya pecinta tasawuf nih lah. Nah kemudian pulang ada kisah Luqmanul Hakim. Luqmanul Hakim ini sejaman lawan Nabi Daud alaihi salam. Nah tapi terdahulu Luqmanul Hakim membuka majelis. Jadi ketika Luqmanul Hakim membuka majelis, lalu Nabi Daud dijulungi kitab Zabur. Nabi Daud tadi julungi kitab Zabur. Ujar Luqmanul Hakim napa? Wahai muridku, kita ampih sudah belajaran. Kita ampih belajaran. Kita tutup majelis. Kenapa garang? Kita umpat belajar lawan Nabi Daud alaihi salam. Karena walaupun Luqmanul Hakim ahli hikmah, cuma kan kata-kata itu keluar daripada muntung makhluk. Lain yang dipelajari Nabi Daud yaitu kitab Zabur. Itu kalam Allah. Nah ini hebatnya Luqmanul Hakim nih. Kita ampihan pengajian, aku membawa ikam juga. Jadi bukan aku menyuruhkan ikam, ya aku juga tulak ujar Luqmanul Hakim hadir di majelis Nabi Daud alaihissalam. Nah ini kebersihan hati daripada Luqmanul Hakim itu luar biasa. Jadi kisahnya waktu Nabi Daud tabian membaca Zabur itu sampai jangankan manusia, binatang, jin umpat juga mendengarkan. Jin umpat juga hadir ya, waktu itu tuh abut iblis. Kenapa anak buah umpat hadir? Nah iblis nih kayak apa nih kisahnya ini, jin umpat hadir kadenang manusia aja. Makanya kan ada kalau kisahnya nang muhaku muha Yusuf ya, suaraku suara Daud ya ada kalau lah. Nah itu berkat la ilaha illallah ya ada nang kayak itu suara Nabi Daud tuh memang bagus benar.
Sampai-sampai binatang tuh bila mendengari Nabi Daud membaca Jabur, bemandak binatang. Mendengarkan, namun kita ya Allah membacaan bemandak juga, membeherai ya Allah. Nah itu ada ini mendengarkan. Lalu rapat iblis. Napang anak buah 4 juga hadir majelis nih. Rapat iblis, lalu ujar na iblis, kita olah aja sudah alatul malahi, alat-alat nang melupakan. Kita olah model kayak alat musik, sehingga kada lagi orang mendengari Zabur, kada lagi mendengari pengajian Nabi Daud. Jadi orang tuh mendengari alat musik aja sudah, supaya orang jangan hadir ke majelis Nabi Daud. Nah itu dilawani iblis. Jadi Nabi Daud membuka pengajian Zabur dilawani dengan alat musik itu tah. Cuma ada juga yang beda tah kisahnya. Kenapa jadi sembahyang gerhana? Jadi kisahnya nangga itu di Madinah itu bilanya gerhana matahari atau gerhana bulan itu bebohan Yahudi pian keluar rumah. Begendangannya keluar rumah, pokoknya model kayak pesta tuh bangnya. Orang-orang Islam nih pian mendengar orang pena di luar pena rami, napa yo rancak kita yo keluaran nang rancak malam hari raya pena rami orang betakbiran wani aja tuh mulai dapur mahancap buka kemana ke halaman ya lah mendengar. Atau kayak pawai itu mulai di dalam WC tuh mendengar pawai bahancap bebasu behera supaya mendengar, supaya melihat kayak itu tah. Kayak itu juga waktu gerhana matahari, waktu gerhana bulan bebuhan Yahudi itu pestanya di jalan. Ya nang bebuhan Islam melihatan, oh ya Nabi kada kawa ini bahpang diimbangi. Kayak apa meimbanginya dengan sembahyang gerhana di rumah. Ya nang bilanya gerhana sunnah kita sembahyang sunat gerhana, ada tuh macam cara-caranya tuh. Kenapa? Ini supaya meimbangi jangan sampai menuruti bebuhan Yahudi. Nah itu. Ya nang malam tanggal 1 Januari bagus saja juga diadakan maulid ya Allah. Bagus saja diadakan ceramah meimbangi nang betiupan trompet dah. Supaya ada imbangnya nih betiupan trompet nih nang supaya imbangnya nih nang bermaksiat lawan Tuhan diisi dengan apa meimbanginya? Dengan maulid, solawat kan kita tak baca ceramah meimbangi nang betiupan trompet tadi atau belatupan tuntong ceramah soalnya belatupannya pulang bahasa ya Allah sama ya ngaran ini lah hanya belatupannya tengah malam bang berceramah kada mungkin sampai tengah malam. Nah kemudian nomor 3 pulang Injil itu jar bahasa Suryani. Injil tah ada kalau nggak ada orang Suryani ya lah. Nah itu bahasa Suryani itu mengumpul tauhid, fikih, tasawuf tuh Injil. Cuma kada komplit kan ngarannya nih. Ba'dun sebahagian aja tauhid, sebahagian fikih, sebahagian tasawuf, sebahagian. Nah itu. Kemudian apa lagi? Al-Qur'an. Nah itu jelas sebenarnya sudah diturunkan kepada Nabi Muhammad nih. Kemudian selanjutnya 60 suhuf. 60 suhuf itu diturunkan kepada Nabi siapa tuh? Nabi Shish ini anak Nabi Adam. Jadi kayak itu anak Nabi Adam itu asalnya 40 orang, 40 ikong. Waktu itu Qabil bakal lahir lawan Habil. Karena itu kisahnya gara-gara babinian wara tak? Nah jadi mulai bahari itu bakal lahir nih lah gara-gara babinian wara. Bakal lahir lawan kawan seasrama merabutakan babinian soalnya kawin kalain orangnya. Nah ya Allah iya sudah amun rezeki elang di orang tak ada tak musang latu kasir hamak makudir yakun jangan tapi banyak sedih makudir yakun apa yang sudah ditakdirkan lawan kita itu pasti terjadi. Jadi Habil lawan Kabil bakal lahir. Kalau kada salah lu kadang lagi nih Habil kalau nang dibunuh leh. Habil nang dibunuh berarti nang membunuh siapa? Qabil nang membunuh. Iya nang kurang seikung 40 mati Habil kurang berarti seikung nih berarti berapa? 39. Lalu Siti Hawa hamil seikung. Biasanya Siti Hawa tuh hamil 2. Lakian binian karena keluar pulang lakian binian karena keluar pulang lakian binian. Ada ini ketika meninggal Habil berarti 39 nih ganjil nih lalu hamil pulang sakalinya keluar seikung ya Nabi Syis genap 40 nya ada rahasia yang di angka 40 tuh ada rahasia
Buktinya tadi Nabi Musa kah? Nabi Musa tadi 40 hari kalau lah. Dzulqa'dah sampai 10 Dzulhijjah berarti 40 hari. Jadi ada angka rahasia di angka 40. Majelis bilanya orang ngejar 40 maka saikong wali ini nah lebih 40 nih, anggaplah 40 misalnya itu saikong wali sudah. Siapa walinya? Wallahu alam. Ulun guru ejerna mengaku ngarannya ya Allah. Nah itu tah. Orangnya 80 berarti 2 ikung wali berarti taknya ada angka di 40. Umur 40 kayak itu jujur bilanya umur 40 orang itu bermaksiat lawan Tuhan maka kena sampai ke mati itu maksiat lawan Tuhan. Tapi bilanya umur 40 banting setir beribadah lawan Tuhan insya Allah sampai ke mati kena beribadah lawan Tuhan. Nah angka 40 orang bahari kan melampahkan apa aja waqiah kah? Melampahkan membaca Yasin 40 kali sampai 40 hari. Itu ada amalan sugih aja nyemulun juga kota amalakan. Nah, Pak membaca Waqiah 40 kali dalam 40 hari. Baca Waqiah 40 hari dalam 40 kali dalam 40 hari. Nah, itu ada rahasia di situ. Nah, kayak itu juga kita tinggal bebulikan lah deh. Sampai 41 hari ya, tak lebih sedikit nih lah ya lah. Nah, itu ada rahasia di situ kan, ada rahasia. Nah, sudah 30 suhub Nabi Ibrahim, 10 suhub yaitu Nabi siapa tuh? Nabi Musa juga. Nah, berarti jumlahnya berapa tak? 60 tambah 30 tambah 10 berapa? 100 tambah 4 Taurat, Zabur, Injil, Quran berapa tuh berarti? Berapa? 104 ya nang jumlah kitab nang diturunkan dari langit seberatannya ada 104. Cuma nang wajib dihafal itu 4 aja. Nang wajib diamalkan 1 aja yaitu Al-Quran. Nah itu diantaranya tadi 60 suhuf kepada Nabi Syis. Pengganti siapa tadi jar? Habil kah? Nah, di dalam kitab itu kullu mahdub iwat, kullu mahdub iwat, tiap-tiap nang dibuang itu pasti ada gantinya kan. Apa aja sesuatu nang hilang itu pasti ada ganti. Nang kada ada gantinya itu 1 aja siapa? Allah. Kada ada gantinya ya Allah. Ya Allah 1 aja bang. Tambahin lagi sebutin kuitan ya Allah kada ada gantinya ta. Nang lain tuh ada aja gantinya. Bini hilang ada pulang gantinya. Kullu mahdub iwat tu kaidahan tu tak kaidah sorok. Tiap-tiap nang dibuang, tiap-tiap nang hilang itu pasti ada gantinya. Al-Qur'annya manansakh min ayatin aw nun sihanati bi khairin minha aw misliha. Manansakh min ayatin, apa-apa nang kami buang daripada ayat aw nun siha nati bi khairin minha aw misliha, pasti kami datangkan nang lebih bagus. Nah, jadi bilanya kita kehilangan seseorang, mudahan jangan sakit hati. Kenapa? Pasti kena gantinya nang lebih bagus. Penerbangan hilang, datang pulang penerbangan hanyar. Nah itu adalah tukang mic hilang, datang pulang tukang mic nah hanyar. Tukang kamera hilang, datang pulang tukang kamera nah hanyarnya. Sesuatu nang hilang tuh pasti ada gantinya kan. Kecuali Allah, mun Allah Ta'ala kada ada gantinya. Jadi jangan kita hilangkan Allah Ta'ala di dalam hati kita. Nah itu tah. Nah tiga situ genah Allah Subhanahu wa taala ala, mudahan ada berkahnya, mudahan kada dimatikan kecuali pemimpi lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala hadini wa kulli niyatin salih wa ila hadratin nabi al-fatihah. Minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad al-amin wa 'ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Allahumma ij'alna min khawasil mahbubi laka bi khair wa ladu habibana ila sa'iri makhluqatika fi 'afiyatin ya Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Taqabbalallahu minkum.